estudante ICS husi Departamentu Enfermajen no Parteira hamutuk 558 realiza serimónia Capping Day no juramentu. Serimónia Capping Day no juramentu ne'e rasik hala'o iha salaun Delta Nova, kinta-feira, loron 28 fulan Setembru tinan 2023. Reitór interinu Institutu Siénsia Saúde, Adelino Nuno da Conceição hatete, serimónia ida-ne'e ba dala hitu ona. No realiza serimónia ne'e ho objetivu prinsípiu tolu. Primeiru maka atu estudante sira lembra fali fundadór enfermajen no parteira ho naran Florence Nightingale iha nia moris tomak, hodi sira bele banati tuir ninia ain-fatin. Segundu maka estudante feto sira sei taka xapeu no ID card, ne'e hanesan símbolu ida ba sira, atu ema bele koñese sira nu'udar estudante parteira no enfermajen. No terseiru sira halo promesa liuhusi juramentu tuir estudante ida-idak nia fiar. Portantu, pontu hirak-ne'e maka baibain estudante ICS sira halo iha atividade juramentu no Capping Day. Objetivu husi atividade Capping Day, prinsípiu, primeiru, estudante sira lembra fila fali fundadór enfermajen no parteira, naran Florence Nightingale, segundu, atividade segundu nian, atividade segundu nian, estudante sira, feto sira sei monta xapeu, tau mós ID card hanesan símbolu ida ba sira, estudante parteira, ida ikus liu sira halo promesa ka juramentu, ida husi estudante ida-idak nia, objetivu, pontu Nune'e mós estudante ICS, Lísio da Conceição Guterres hatete, nia sei aplika tuir matéria ne'ebé sira hetan ona iha eskola, bainhira tun ba terrenu, liuliu oinsá mak bele fó atendimentu ba pasiente sira, hanesan enfermeiru no parteira. Saida maka ha'u sei aplika iha sosiedade ne'e, maka la sees husi saida maka ami aprende. Ida ne'ebé, husi mai, ida ne'ebé ami aprende, la sees husi konseitu ida ne'ebé hatutan husi jerasaun ba jerasaun. Iha ne'ebé, hala'o ida ami enfermeiru sira-nia profisaun, oinsá atu kuida, atu kuidadu pasiente sira, la'ós de'it bainhira sira moras, maibé atu halo mós promosaun da saúde, atu aumenta liután nivel saúde ida ne'ebé mais kualidade iha komunidade, ha'u deve Timor-Leste. Hanesan jerasaun foun, hanesan enfermeiru ida, oinsá mak bele sai joven kontinuadór iha área saúde nian, bele promove di'ak liután tratamentu saúde ba komunidade sira, ho di'ak liután ho skill ne'ebé sira iha ona. Reportajen Senhorina Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.